komið að ég að sitja servóinn í skrokkinn og hérna ég með eitt ágæti servó frá Jóðer og ég búinn að ganga frá því hérna öðrum einn og eftir að sitja hérna hérna meginn til að sýna hvernig það gert. Maður þarf að setja svona gúmi upp á og þetta gúmi á að passa að víbringur frá mótornum fari ekki inn í servóið og skemmi það. Síðan eru svona koparhulsur sem koma í þetta líka og þær eiga að koma neðanfrá. Þær eiga að vera þeim megin sem að servóið situr, ekki þeim megin sem skrúan er. Þetta gert til þess að servóið sérunni frjálst. Þannig að gúmið og koparhulsan haldi þessu á en víbringur komist ekki inn í servóið. Besta leiðin til að koma þessum koparhulsum á að nota litla töng. Svona. Og tróða þessu hérna inn í. Þannig að hefur mér ekki tekist að gera þetta almennlega með puttónum einum. Ég tek þá bara í koparhulsuna hérna. Ég set hana í gatið og íti á eftir henni. Þannig að hún byrji. Síðan fer ég bara inn í hana og íti fast á hana. Til þess að þess að ég ætla nú ekki að vilja fara hann í. Hún eitthvað skrítin. Hana. Og svo íti á eftir henni hérna. Svona. Nú eru koparhulsunar setja þær hérna á réttum stað og þær setjast síðan á festinguna fyrir servóið. Hérna ég með servó fyrir hliðastýrið. Hérna annað fyrir hæðastýrið. Og svo ég með eitt hérna fyrir inngjöfuna. Og kapallinn fyrir hann að koma inn á hana. Nú ætla ég að fara að stilla stýrikaplana og til þess að gera það þá þurfa stýrin að vera í núllstöðu og þess vegna hef ég sett svona krossviðarbúta sig ykkur megin og klemmu á til þess að halda stýrinu þannig að það sé alveg beint. Stýrikapallin tengdur hérna og síðan kemur hann hérna í. Nú þarf ég að stilla lengdina á þeim. Það ger ég fyrir gefið þessar svona hristing. Það ger ég með því að merkja á kapalinn með tússi svona þau bil halvan sentimetr frá tenginu og eins hérna. Nú veit ég hvar ég á að skera. Ég þarf að stytta þetta pínlítið og síðan þarf ég að skrúa koparteinin, snittteinin inn í. Þannig að það sé svona það bil hálfur sentimetr á milli eins og það var fyrir utan. Þá ég búin að tengja servóin. Það eru hæðastýri og hliðastýri servóið hérna. Barkinn fyrir nefhjólið komið hérna og barkinn fyrir inngjöfuna komin hér. Þannig að nú eru servóin öll komin á sína staði í skrokknum og stýrin orðin föst og fín. Þá get ég merkt við í leiðbeiningunum að skref nummer 46 búið.